Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Заявление. Ғариза белдереү. Заявление. Ғариза белдереү. Заявление Ирика Елалова. Ирек Ялалов белдереүе. Заявление Ирика Елалова. Ирек Ялалов белдереүе. Мэр Ирек Елалов заявил о наличии конфликта с министром финансов Башкирии. Мэр Ирек Ялалов Башҡортостандың финанс министры менән ҡаршылыҡ барлығы тураһында белдерҙе. Мэр Ирек Елалов заявил о наличии конфликта с министром финансов Башкирии. Мэр Ирек Ялалов Башҡортостандың финанс министры менән ҡаршылыҡ барлығы тураһында белдерҙе. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».